Labangso video kelang abang kecheng pen kejut an nanglang thor skip non. Lalo te nangtum kecheng pen jut ta chini pede. Hello family, welcome back to my YouTube channel. Kedap ke dak ho langroi along si mahang nangchimur netum abang ongsar pen. Neli dak Buklia si do ho. Non abang ke dak langroi along si adim langmepik. Nening matha ke video, vlog shoot chelo pe alo mat adim abang langmesen ar theklong amatsi shoot detlo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Dak ho langmesen adim abang ke. Dak langroi along si netum mahang nangchimur. Si langroi along. Adim langmesen. Non si kethur lang, alam abang dak langroi along vanglo anke amat. Neta pan langme meji bon pu ning matha abang amat adim abang langme hoi ar amat vlog shoot detlo nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Nanglitum aphan nanglang non adim me langme. Mane non ke pan langthe oidet lang mati lasi pan langme oidetlo, langthe te langme lapen pu athak ahin abang ke langsun ta do pu bon. Lasi non abang ke arve jangji det lang pi. Mo berkha abang ke alangsun langmesenji bon. Non ma dak mahang chimur langmesen. Adim domepik. Nangpaklang abang netum adim me. Non apor ko-an lo. Non apor ke 5:29. Domepik, samdop amat. Ongsar, kosonlo ko amen e? So alangroi amen e? Tikok alangroi. Tikok ha? Tikok. Tikok. Oh, tikok ta laso labangso alangroi amen e. Langsun ta ason pu bon amen. Tikok langsun pi ba. Langmesen lasi. Nanglitum ta vang tame nangji tame barikha ahut pute langme oi ba. Nangpaklang bon de back camera pen. Lahelo adim abang ke. Pan langthe o-e non abang ke barikha apor kali lang mati di. Do he lang ke. Kami yo lahelo adim abang ke. Hu, hu aber anta do ba. Hu aber anta do thor ba neli dak. Middle si do ko alam abang ke. Hu labang ke ongsar lo. Achoi dang choi cheyar lagi. Mahang nangchimur. Adap prang. Pu athak ahin abang lo. Langsun ne do pu ke. Ko-an ne four step ne three step ne do pu bon ongsar nangthan. Pusi do. Adim abang langmesen ekdom. Jui me-o piar he tomon abang jirmat adap prang adap prang. Lahelo adim abang ke. Pura langmepik di. Background thu ke langmepiklo pura. Lirseng lirseng ma langmepiklo pura hu songlong ta langmepiklo. Yo, langmesen alangsun ne. Hui nandalo. Adim abang langmesen. Lasi neli ta video shoot detlo, ning matha abang shoot selo pi alo amat adim langmesen ma shoot detlo nanglitum ta nangpaklang ponlo. Aso tame. Si mo barikha ahut nanglitum ta vang tame. Lapen videos, abang album abang shooting atum ta vanglo pu bon. Ladak ho. Barikha apor he langthe hoi mati asot ke non ne langthe hoilo tame do he penang ke. Penang langthe do. Jumepik. Non si thor lang neli ta lasi. Domesen adim tomon no. Post abang ke mahang chimur loklo. Komatne chini tahai bon lasi. Chini abang aling ta comments along nangpachinidun labangso, tikok aroi mate alangsun amen chini pulote nanglitum vanglonglo pute comments nangpidun non, mamatsi vanglong. Hello lang mongsar. Alangsun ba? Oh, alangsun ne dam nangji. Hello hoi lang. Oh. Ekene hello hoi lang pu bon alangsun kedam nangji he lasi pedap abang damdelo. Mo arni kaprek si nangpaklang rong pade. Pedap abang damdelo. Ne non ma mahang nangchimur si vang mati. Ini ne langmesen amat he video abang shoot detlo. Sang jong dang paklang pon chomlo dang langmesen. Adim langme-o. Neta photo chiklik nanglang, ongsar abang non photo nangklik tha pulo, non la ongsar an photo click ko. Nanglang no den dek kadokave ta photo click. Nelitum bar Hemphu yo brush marilo. Nai chimur loklo. Ne bang ke tang-etlo. Oh, ke hedi lo yo. Inglong hedi. Oke, hem lo. Finally, don marli atum non bang ke dak Buklia alongsi dolo. Oh, pamu pen kevang ahut bana paklang pon pedetlo. Kadokave ta ning oi-ri non de. Non dak Buklia alongsi mane non bang bus arlo si dolo yo. Arni song mat hong bang do dak. Don somi. Arlo. Mane dak sanglang buban 10 minute. Lasi kanghong lo dak. Lasi nanglitum anta manam paklang pon bang te nang lawan bom malak pule. Mungkin dak manam paklang pon te kadokave anta de. Undang menit bang, menit kom udah. Bus arlo si do. Monit khali lang, seat khali lang, komat bang nai dunji atum nang dun non. Seat khali lang ya. Jarchat lang banon kanghong lok lang. Kongsar pen, pini last lo. Guwahati dampo. Yo. Pini pen kachekak lo. Tong chetong longle lo bon. Pini pen chekak lo. La Guwahati dampo. Guwahati dampo bo. Nanti lo vangpo kan? December. December na chonghong loi ko di. Non last lo, last, non last minute lo, non chekak lo man. Tarabasa lilo te la Guwahati dampo ni, dak Tarabasa sumpo. Pini pen chekak lo la pen. Bye bye ta ta. Mo December an se vang ito haso chetong long pen po. La chetong te mo nang lawan bom. Kadokave ta de ho. Non bang e Buklia pen dambom lo, pen chonghong chonghong non si kedam long lang. 10 minute aphi an si dam. Non bang ke Buklia pen dambom lo, lasi nang lawan bom nanglitum ta kung paklang pon bompo. Laso video bang pating o eta thek pon ladak si payut ko pom an si. Lasi nang asap si nang lawan chamo kadokave ta de. Kok high school pen dambom lo non. High school. High school. Center li dap. Non dambom. Lasi a video bang, ini a vlog bang, pating o-e lo, la dance pa YouTube. Ini tinggal lo miti. Lasi. Lasi. Kita lang, like, comment, share, subscribe. Like pin ade kita lasi. Sar pen dance chekak po, paklang o-e lo nane. Dance a vlog bang pajut ko po lasi kadokave ta choro lo. Kecheng pen kejut an nang lang non pon. Lasi an se lang, support non. Alang si a video bang pajut.